Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Юха а Делан рицкъанца вай цхьаьнакхийтина «Дахаран куьзга» цӀе йолчу передачехь. Тахана вай студе кхайкхийна бу республикехь бовзуш болу къона поэташ, церан цӀераш ас жиммал тӀаьхьо йохур ю. Уьш кхайкхаран бахьана цхьаъ ду. Вайна ма-хаъара, кху деношкахь вай махкахь, Европехь, кхечанхьа билгалдоккхуш дара дуьненан юкъара зударийн де. Цундела оцу денна а леррина, оха тахана тхешан цхьаьнакхетар дина вай нохчийн поэташца. Суна куьг аьрру агӀор хиъна Ӏаш ю Абубакарова ПетӀмат. Дуьхьалахь хиъна Ӏаш ю Петирова ПетӀмат. Цунна уллехь Ӏаш ю Халикова Асет. Марша догӀийла шу, мехкарий. Дела маршалла хуьлда. Дуьнен тӀехь вайна хӀинца йицъяза ю 100, 200 шо хьалха баьхна болу зударий, яздархой, поэтийн цӀераш. Масала, Жорж Санд, Агния Кристи, Мария Цветаева, Белла Ахмадулина. Царна юкъахь вай догӀуний, махкахо хилла йолу Ахматова Раиса, иштта догӀуний. Цундела вай литературный критик волчу Хьасан Туркаевс зударийн поэзех, язъеш болчу зударех лаьцна иштта дош олу. Уьш бу таханлерчу литературехь вай дахарехь гуш йоцу, амма вай дахар нисдеш, тодеш, токхадеш, вай халкъан тӀаьхье сий-оьздангаллица, яхь-майраллица кхиош болу нохчийн зударийн ойланаш, церан хазахетарш, шайна хилла весаш вайна йовзийтина болу вайн йижарий. Цо буьйцучу оцу поэтессаш юкъахь цӀе ю ПетӀмат, хьаниг йоккхуш. Вай телехьовсархошна хьо мичара ю, мила ю, язъян маца йолаелла алий, жимма йовзийтахьа хьо? Туркаев Хьасан, цкъа со доьшуш йолчу хенахь пединститутехь хьехархо а вара и, критик вара и, и дешнаш суна дуьххьара хьоьгара хеза, хазахийти суна олхазар. Со поэтесса ю аьлла цо цӀе яьккхинехь, суна тӀе дукха дузуш ду доккха, со хила езаш ю-кх тӀаккха, хьан дийцарехь. Сан кхоллараллин некъ дӀаболабелла 1987-чу шарахь. Оццу шарахь зорбане араяьлла сан дуьххьара байташ, дебют олу цунах. ТӀаккха дуьххьара долу хӀума цхьа хьоме а дагна тӀеӀаткъаме а хуьлу. И нохчийн мотт безарца доьзна ду аьлла хета суна, шен къам дезарца а, шен мохк безарца а бен хила йиш яц яздархо а, поэт а. Суна сан аьтту хилла школехь, юьртахь, Котар-Юьртахь дешна ас, хьехархой дика хилла сан нохчийн мотт суна беза болуьйтуш а, тӀаккха иштта дуьххьара со кехат тӀе къайлаха байташ язъян йолаелча, цхьаьнниг ца олуш, ворхӀалгӀачу классехь дара и, я бархӀалгӀачу классехь дара моьтту суна. Абдуллаев Лечин кружок ю, цига яхана гайта еза ас уьш аьлла. Цига дӀаязъелара со, хӀетта цо и цхьа дегайовхо кхоьллара суна. ПетӀмат, ахь язде, хьох поэтесса хир ю, тӀаккха цхьаъ гина хир ду-кх цунна байташкахь хӀетахь. Со юха и байташ зорбане йиллара, сан хӀетта хьадиллина дара «Стела Ӏад» журнал. Дуьххьара сан байт Ӏаьнан сурт ю, таханлера дахарца йогӀуш ю, и лаахь йоьшур ю ас и. Хазахета суна и, бакъдерг дийцича, цо сайн цхьа бовха синхаамаш битина дела. Бераллехь ма буьсу ша болу синхаамаш дика мел дерг. Юха и цул тӀаьхьа муха нисделара? Вайн хӀетахь «Ленинизман байракх» олуш дара и газет, хӀинца «Иман» ю цуьнан цӀе. Цига «Комсомольское племя» олуш дара газеташ, цу тӀе язъеш статьяш дӀалора. ТӀаккха уьш тӀе а тухура, къаьсттина дукха еш ас нохчийн маттахь язйора. Наггахь оьрсийн маттахь яздар нислора. 1993-чу шарахь «Аз» газетехь, Ахмадов Муса волчохь дуьххьара корректор болх бира ас, юха яздеш даим хилла, бакъдерг дийцича, 90-чу шерашкахь дара-кх иза, Совет Ӏедал духа а духуш, Советский Союз харц а хаьрцаш, баккхий хийцамаш хилара вайна. Оцу хийцамашкахь цхьа тамашийна иштта хьан са а хийцало, хьан дуьнене хьежам а, цхьа таппехь дӀатийнера-кх яздар а, кхин ХӀара мегий, хӀара ца мегий бохуш долу хӀумаш чӀогӀа даьржара юкъахь. Делахь а, Дала мукъалахь, со къар ца елара, хӀетта ас язйина байташ цхьа мел а кхоьлина ма ю сан, бакъдерг дийцича, хӀара «Адам ду со Адамах схьадаьлла», «Дуьне, эхарт деза хилла хьакъ», «Жимчохь дуьйна ойла акха яьлла», «Довза лууш долу дерриг бакъ», я «Я АллахӀ, доьху хьоьга, къинтӀера вала», «Малх кхета хӀара дуьне, хетарна бала», «Харцонех, хӀилланех дуьзина долчу, цкъа-цкъа хӀотта йоккху со чӀогӀа холчу», боккъал и цхьа хала мур бара вайна тӀебеанарг. Оццу муьрехьа дӀатийра со. Иштта цхьа яздан хӀума а доцуш, мила ву те кху тӀаман бехке, мила ву те вай дахар дӀа ца дохуьйтург. Бакъду, 2001-чу шарахь юха а хӀара дахар цхьа жимма меттадан дола а делира. Со юха университете, школе а балха араелира. ХӀетта юха а цхьа жимма дегайовхо юха кхоллаелла йолаелира со. Ас хьалехара вай зорбанийн цӀа мичахь ду. И суна оцу хӀинца хӀара библиотека хиллачу меттехь карадира суна, и цигахь «Вай нах» дара газета, «Села Ӏад» дара, дарий, кхари. ЧӀогӀа кхаъ хилла Кацаев Сайд-Хьасан ги суна цигахь. И сайн мел безаш бат дӀаяхара хӀетта хеда а яра цӀахь. Абдуллаев Леча, уьш шаберш со цхьа жима цӀийна чохь гулбелла бара-кх, Талхигова. Цигахь дӀадоладели со, юха а кхоллараллица зӀе дӀайолаели, яздар тӀехь юха а тидам бан йолаели. Иштта тӀеӀаткъам бара тӀеман хилла, бакъдерг дийцича, дахар дохийна ма дарий, юха хьалагулдан дезаш. ГӀалам и юха юттур ю, бакъду, хӀаллакьхилла синош уьш меттахӀуттур дац-кх бохуш, юха а балане Ӏийжаме дара дешнаш. ХӀинца хӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь, бакъдерг дийцича, цхьа жимма бовха синхаамаш кхоллабала буьйлабелла, хӀара къона сайн накъостий поэташ кхарех дӀакхаьччул тӀаьхьа, 2007-гӀа шо дарий, Пхьармат, керла Пхьармат кхуллуш, Уциев Абус, Хатуев Ӏабдулхьамид, цара чӀогӀа хаза вовшах кхетта, хьалхалерчу Пхьарматан цхьа и долуш санна дара-кх и, хӀорш цигахь бевзара суна. Цул тӀаьхьа тхан зӀе чӀагӀъелла, хӀетахь дуьйна тхо вовшийн довзуш ду, Дала мукъалахь, со кхарел мел а йоккха елахь а. Кхарах со а Ӏема, хӀокхара соьца а гергарло леладо. Вайца тахана цхьаьнакхетарехь ю Элистинжар цӀера а йолуш, Питирова ПетӀмат бохуш, поэтесса, прозехь ша зуьйш йолу йоӀ. ПетӀмат, хьан жима досье карийна суна, нисса 8 шо хьалха язйина. Питирова ПетӀмат Руслановна йина Элистинжа. Цигахь чекхъяьккхина 11 шерашка ишкол. 1918-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан университете филологи факультете деша хӀоьттина. 2000 шарахь дуьйна 2006 шо тӀекхаччалц ХоттанчӀара юккъерчу школехь хьехархочун болх бина. 2006 шарахь дуьйна болх беш ю ГУП книжный издательствехь. Зорбане яьлла «Нана» журналехь, «Исламан зӀаьнарш» газетан, «Зовга» цӀе йолчу юморан, сатиран журналехь шен цӀарца а, «Заза» псевдонимца а. Шен хаарш зуьйш ю, ас ма-аллара, прозехь а, поэзехь а. ХӀинца хӀокху доцца хьоьх лаьцна аьлла долу хӀокху дешнаш тӀе ахь хӀун тухур дара? Оццул жима йолуш шен хьан ишколехь хьеха а кхиъна, журналашкахь болх бан а кхиъна, жиммал кхин хьо йовзийта вайн телехьовсархошна. Сайх лаьцна тӀедетта кхин дуккха хӀуманаш дац, делахь нахана юкъахь болх беш хилча, кхоллараллехь къахьоьгуш хилча мел а. Суна доьзалехь ларъян лиънарг сайн ненан юьхь ю суна. Юьртахь сайн нехан юьхь ларъян лиъна суна. Юьртал араяьллачул тӀаьхьа сайн юьртахойн юьхь ларъян а, царах дозалла дан а гӀиртина со. Ткъа ахь ма-аллара, со Элстинжахь дуьнен чу ялар, дуьне довзар, дуьххьара адамаш довзар цигахь хилла сан, сан чӀогӀа ирсе а, чӀогӀа аьрха а хилла йолу бералла а цигахь дӀаяхана. Тхан юьртан Ӏаламо цхьа ша, цхьа исбаьхьа, цхьа хазалла йолу меттиг ю-кх иза. Цу юьрто оьшучу хенахь, оьшучу декъехь турпалхой белла вай махкана, дуьненна. ГӀараваьлла волу вай имам Шайх Мансур юха Ӏелам стаг, бола, нохчийн литературе бух биллархо ларалуш волу Дудаев Ӏабди, цуьнан кӀант Дудаев Муса, Селимханов Муса, Индирбаев Гилани, Исхаджиев Якъуб, Гарсаева, дуккха а, дуккха а, цхьа дозаллица шайн цӀе яха мегар долуш дуккха а нах бу. Оцу нехан хьуьнарех даим яккхийна со. Уьш хӀора а сан юьртара хилар, сан гергара, сан чуьра хиларх дозалла а дина. ТӀаккха кхоллараллехьа дуьххьара язъян йолаялар, суна хетарехьа, даима а со кхеттал хилчхьана сайца хилча санна хета суна, амма зорбане 2007-гӀа шарахь яьлла со «Нана» журналехь, цул тӀаьхьа «Орга» журналехь, цхьа ойланаша могӀаршка а ерзош, шен кхарах цхьаъ хила там бара бохуш дӀаязйира, вайн дуьххьара тӀом баьллачу хенахь ду иза, хӀетахь сан 12 шо ду. ХӀетахь сан, сан нийсархой берал тӀамо Ӏадийна, цунах даймахках къахетар хир дара-кх иза, цунах цецъялар. Это ПетӀамат, ахь хьайх лаьцна доцца эли, хӀинца хьан стихаш хӀун боху хьовсий вай? Хьайн бӀелла хетташ йолу хьайн байташ еша. Сан лаьмнашка йоьлуш юс гуьйре, качлуш ненан экамечу йоӀал, хуьлу тайна хӀора йогӀу Ӏуьйре, деши лепош къага гӀерташ малхал. Сан лаьмнашкахь йоьлхуш кӀаргло гуьйре, къилиг юьйлуш лешош мархи бӀаьрхиш, дерзо серш сахьийзадо суьйре, бехказуьйла тийна лоькхуш йиш. Сан лаьмнашкахь хьийза дашо гуьйре, говза куьйгаш кхачош массо а метте, эсехь дендеш сайн бералле туьйра, кху хазалле йийсарехь со лаьтта. ДоттагӀа, хӀара сайн лазаме гуьйре, хьуна ло ас, ахь сан гӀайгӀа мелла, дехар до хьоьга, хьекхарх мехаш шийла, йиц ма елахь вай леррина уьйраш. Баркалла. Вайга ла а доьгӀуш, леррина Ӏаш ю Халикова Асет. Асет жима йолчохь дуьйна, суна кхуьнан аз хезна диъ-пхи шо ду яра радиочохь. Байташ язъеш ю хаьа суна, уьш дика дешархошна тӀеоьцуш ю. Асет, жима хьалхалаций, дош а олуш, юха цул тӀаьхьа байт а йоьшуш, хӀума дан деза ахьа. Дела реза хуьлда иштта мах хадорна. Суна сайх лаьцна тӀетоха иштта цхьацца белхаш дара нисделла, хьелаш нисделла, массара санна цхьаццанхьа сайна хуучунца иштта цхьа сайна къахьегна ас, цунах нахана цхьа пайда баьллехь, Дала диканна хуьлуьйтийла иза, нагахь санна пайде ца хиллехь, Дала тӀейогӀуш йолу хан беркате хуьлуьйтийла. А иштта ахь юьртах лаьцна аьлча, со ТӀехьа-Мартан тӀера Келшара волчу юьртара, цигахь кхиъна а, цигахь дешна а ю, цхьа жима ишкол ю цигахь ерг. Цигара хьехархойн соьга хийла нохчийн мотт хьуна мичахь Ӏемина, иштта хаттар деш нисло-кх, сол дика хууш шорта белахь а, иштта суна тӀе нисвеллачо хотту-кх. Цигахь дукха леррина тӀеман хан йолуш хенахь, вайн цхьа а алапа луш доцучу хенахь, шайн шина шарахь дара иза, масийтта шарахь цигахь болх бира-кх, цхьа а шайна хуьлуш хӀума а доцу цигара хьехархоша, цкъа юьртана го бинчу хенахь, оцу юьртара хьехархоша тхо цӀа дуьгура, класс хьалха а йоккхуьйтура тхан хьехархочо. Иштта цхьа оцу хьехархойн беркатана со санна берш тхан юьртара, иштта цхьа нах хилла дӀадаха тхо, иштта царна баркалла ду аьлла хета суна. Иза директор яра цу хенахь Алаева Тамара, Рустам, Мовлади, дуккха а бара-кх уьш, Раиса, Зара. ТӀаккха оццунех, а вуьшта тхан юьрта, ша тхан юьртара бахархой дукхахберш, и ша лам чуьра Шаройский район, цигархьа ю тхан юрт. 70 шо кхочуш ду, 70-гӀа шо ду-кх тхан юрт йиллина. Асет, тохка вай яздархойн союзо хьан гулар арахийцира, дуьххьарлера гулар ю моьтту суна. Оцу гулар тӀехь дуккха байташ ю. Тоьлларш ю, цхьа чӀогӀа тоьллаш йоцурш ю. Хьайн бӀелла хеттачул байт еша оцу хьайн гулар тӀе. Со кхеттал, хӀинца соьга хаттар делча ахь, хьо язъян маца дуьйна йолаелла аьлча, суна жоп ло, суна со дага мел йогӀу язъеш хилла со. Делахь кехат тӀе дӀаязъян йолаелла дукха хан яц, 10-15 шо бен дац вала. А вуьшта суна со кхеттал, кху ма-аллара, суна со дага мел йогӀу, сайн нийсархойл мел царах тера ца хетар-кх суна со. Суна сайн иза гӀалат а, сайн эшам хетар, юха сайх тера берш, сайх тера сайн накъосташ со юкъа царах дӀакхетталц. Иштта хӀокху дуьнен тӀехь хьайх тера, хьай санна дуьнене хьежам болуш, хьайн син тӀегӀа хьан санна хӀокху дахаре, дуьнене хьажар, дахар хаалуш волу стаг цхьаъ доттагӀа олу вай цунах. Ткъа иштта язъяр суна цхьа даима со йовзар, вай хӀинца, вай хӀораммо ша-шен ойла йича, цхьа ша-шеца цхьалха виссача, вай ваьш цецдиллал дика хӀумаш а карадо вайна вайгахь. Вай ваьш вайх ца дашшал кӀезиг хӀумаш а карадо вайна хӀорангахьа. Ткъа иштта цхьа сайгахула хӀара дуьне, хӀара дахар, адамаш, цхьа сайн хӀора, сайн дахарехь, сайн хӀора тӀегӀанехь, сайн дуьхьал хӀуьттуш долу хӀуманна цхьа сурт даккхар санна, кхин цкъа а сайн юха ца хуьлуш болу синхаамаш сайн йозанехь битар. Иштта цхьа со цецйуьйлуш долу хӀума, иза дерриге нийса ца хила а мега, иза дерриге хаза ца хила а мега, делахь иштта оцу язъярца кхин са кхиар ган дезаш ду аьлла хета суна, тӀаккха цхьаерш дика а, цхьаерш ву аьлла дера боху аса. Иштта Пушкина хилла кхин иштта. ХӀа, и халахетта ца дуьйцура ас. Иштта дуй хууш бохуш ду ас. ТӀаккха и са кхиар ган деза аьлла хета суна, оцу син хьал дуй, цунна кӀезгалш, цунна лакхалла а яла. Иштта ас байташ, цхьаъ сайн дика хеташниг йоьшур ю ас, цхьаъ сайн ледара хеташниг а йоьшур ю ас. Бераллехь сан дог ахь дӀадоьхуш хьайца, дика а, вон а сайн ла лууш хьоьца, сан даймохк, кхиъна со хьан сиха со хьерчаш, амалш сайн карийна хьан лаьмнийн кхерчахь, ас курра ловр бара муьлхха а бала, хьан лаьттахь ваха со витича хьанна, цу иллех дог кхехкаш со лаьтта яларх, дуьнен чохь ларделла соьн некъаш хьанал, дедас шен куьйгаца дина сан ага, хьацарца даьккхина цхьа дечка дакъа, цундела безамца мел дукха дагарх, дог тигац хьох даьлла лаьтта тӀехь дага, ден-нанас диллина туьйранийн жайна, къонахийн пхенашкахь цӀий чехчош хилларг, дахар а сацийна уьш денлуш дайна, со оцу туьйранийн турпалхо хилла, дахар назманаш арено олуш, со цаьрга ладоьгӀуш бӀешарахь Ӏийна, сан даймохк, хьан безам шеца мел богу, сан дог а хилла ду дийначул дийна. Вайн республикан халкъан яздархочо Бексултанов Мусас ша цхьана гуларна дешхьалхе язъеш, иштта дешнаш олу: «Стих, къаьсттина зударийн стих, даго ша-шеца къайлаха дагардийцар санна хӀума ду, шен безамах, къастарх я генарчу сатийсамах, везачун цӀе а, иза веха юрт а ца юьйцуш, шен ерриг а ойланаш кхокхий санна тӀома яха. Зудчун синхааман чов кӀорге хуьлу, ира, Ӏаьтташ синкъерам а хуьлу сирла, шинна бен тоьал боцу дуьненал боккха буьйцуш. Иза церан, зударийн, цхьанна а гуш, тешош а доцу шайн дуьне гӀайре ду, шаьшшинна бен безаммий, шений кхечун меттиг йоцуш, церан стихаш чӀогӀа кӀеда а, аьхна а ю». Суна и Муса Бексултановс аьлла долу дешнаш тӀечӀагӀдеш, Абубакарова ПетӀамат, хьан байташ гина «Орг» альманах тӀехь. ХӀинца хьайна пхьегӀал хеттарг ахьа а еша. Поэтесси, поэт боху хӀума, бакъдерг дича, и чӀогӀа маьӀна долуш хӀума ду. Таханлерчу дийнахь поэзица йолу уьйр кхечу предметаш санна ледара а ма ю, бакъдерг бакъ хила деза. Делахь а, тхаьш еш йолчу урокашкахь со оьрсийн мотт хьоьхуш ю, даим и зӀе латто со а гӀурт, кхиболу хьехархой а гӀурт. Бераш, тахана и хӀара хийцаделла хӀума дуй, цхьа керла стандарт, шадерг чӀогӀа хийцаелла вайн образование хьал, дешар Ӏилмане хьал хийцаделла. Цундела цкъа метта хӀуьттуш ду-кх вай, дуй, Дала мукъалахь. ХӀинцачул тӀаьхьа, суна гуш долу сурт дийци ас, Дала мукъалахь, Дала динарг хир ду. ХӀинцачул тӀаьхьа берийн чӀогӀа уьйр хир ю аьлла хеташ ю-кх со суна хьагучу суьртехь. Хоттуш хуьлу, сан школехь, цига гимназехь, Марем, литературный юкъаралла ю сан, «Даймохк» аьлла цӀе а тиллина клуб, кегий яздан луучарна вовшах тоьхна. Халидов Супьян шуьца вуй? Халидов Супьян тхоьца ву. Мамуев Хеда, маршалла далур ду, Дала мукъалахь. Хеда а ю тхоьца. Цу бераш олуш дерг хӀун ду хаьий соьга хӀинца, иштта тхо вовшах кхетта ас цхьацца дуьйцуш, и поэт валийр ву шуна ас хӀорш буьйцу, кегийнаш буьйцу, вай баккхийнаш буьйцу. Тхуна уьш гойтур буй ахь, хьалха цкъа а аьлла дац цара и. Боккъала а хӀинца тхуна уьш бала а бина гойтур буй ахь и. И дан ма дацара хьалха бен. ТӀаккха суна и юхадогӀуш санна хета, поэзи ю, юха цӀа йоьрзуш ю вай, Дала мукъалахь. ПетӀамат, ахь аьллачунна тӀетуху ас чӀогӀа. Мехала хета суна иза. Кхушаллера шо Россин пачхьалкхехь литературин шо аьлла кхайкхийна ду. Цундела хьайн бойзурш ахьа шаьш долчу школе кхайкха, училище кхайкха. ХӀинца хьайн бӀелах еччул байт дӀаеша. Со йитийша, шаьш со паргӀат йоккху аьлла, суна маршо ло шаьш аьлла, маршонан хьаьттара яккхий, дуьненан хьалха Ӏора яьккхий, ца оьшур-кха, ца оьшур-кха. Реза яр-кха йийсар хила, сайн адамах йозуш хила, Къуръан довзал Ӏилма хиъча, доьзал кхиъвал хьекъал хилча, тоьур дар-кх, тоьур дар-кх. Со геналле хьоьжу боху, со уьншаре кхийда боху, уьншарера гӀиллакх дешча, азаллера Ӏадат эшча, сан бехк буй ткъа, сан бехк буй ткъа. ПӀендарх Дала йина хилча, адамах со йоьзна хилча, цунах эхарт дозуш хилча, и доцург дуьне ца хилча, со йитийша, со йитийша. И дика ю, баркалла дукха ала. Петирова ПетӀаматас хьахийра шен къамелехь, шайн эвлара хьабевллачу нахана юкъахь Ӏабди Дудаев хилла аьлла. Ва а ву иза дуьххьарлера нохчийн поэтех цхьаъ. Цунах лаьцна Дала мукъалахь кесто передача хир ю, ас ма-аллара, хӀара шо литературин шо хиларна леррина а долуш. Цундела, ПетӀамат, цигара хьаяьлла хилча, Элстинжахь хӀаваъ дика ду, чохчаре ю, мехкарий бӀаьрхиш бохуш хилла цигахь. ХӀинца хьайн бӀелах еччул цхьа байт хазийта вайн хьовсархошна. Цкъа ловза яьллачохь гулйина тайнигаш, бӀаьрг тилош со лея, сан марахь йитина, исломал дехьа дӀалечкъина берал, куьг кхочуш, асхазе герга а ялийна. Цхьа аьрха, цхьа ирсе хилча цуьнан, бӀаьрлакхаш сан эса баьрче а хийшош, сан бабас вийцина бозбуунча санна, туьйранна тамашех со тешо веана, сан дади заман нохчо. Ас шеца гергарло таса а кхиале, терхи тӀехь боберах йисина кӀудал а, цхьа теана хьасталуш, бехкал яхана, овкхарца къаге, иркара со хӀоттош, бахаман хьашташна пайденна хьовзийна, кӀудалх ша къасторах ца кхеташ бисина, тхайн цӀестан чамий ларми чохь схьалехна, накъостах дӀатоха со яхье яьккхина, хьегамчу шовдане хьежа со хӀоттийна, сан дади заман нохчо. Ас сайна хьарам еш, тӀорказахь хьулйина, тикаманца кечйина кӀайдаре гӀабали, декъазчу, декъалчу деноша текхийначу чалхашлахь схьалеха со коьртах яьккхина, эхь хеташ йогуьйхь дуьненах дӀахьуле, аьттонна кечдина нускал кирхьа а, хетарш, шеконаш дӀайойуш дегийна, соь малх даккхийта бахьана хӀоьттина, сан дади заман нохчо. Кху нохчийн лаьмнашкахь ловзучу гуьйрена, эсаро дӀахьийна эгачу гӀашца, яхь дуьйлуш эгачу сан денойн кочара, гобузаш хьаьвзина долучу хенахь, кхин шега дог даха ца хӀоттал са човхош, петоьхна дӀабоьду сатийсам сацийна, юха а кӀираелла со цуьнга хьежийта, хьо хӀоттар сан кетӀа ас муха тида те, сан дади заман нохчо. Баркалла. Асет, вай передаче тахана хьовш, Россехь хьовха дозанал арахьа дуккха а дӀабахана вай махкахой бу. Халахеташ делахь, церан бераш цхьаболчара нохчийн мотт бицбелла хир бу. Ахьа хьайн байташкахь цӀена нохчийн мотт буьйцу, хьуна и хаа а хаьа. Цундела оцу вай махкахошна хазахетар дуй хаьа суна. Чекхдаьллачу дуьненан юкъара зударийн дезачу денца уьш декъал а беш, нохчийн йоӀ, нохчийн къона зудчун дона аз хузуьйтуш, хьайн бӀелах хеттачул цхьа дика байт дӀаеша вайна. Юха а кхечи хьо, сан дагна тӀаьхьара елха, юха а кхечи хьо, хьайн хенал хьалха а лелхаш, бӀаьрзбелла дин санна, сингаттам сан уьй тӀе балош, сан даьгна тӀемаш а сан синна юха далош. Хьо марша йогӀийла, дукха ду сан хьоьга дийца, сайн тӀома куралла хӀозхалла сайн кочахь йисарх, со кхетта, дуьненан кхин маьӀна, кхин басарш хилла, адамийн дагахь а, багахь а дукхах ду хӀилла. Со гечдан Ӏемина, со царех шек а ца йолу, со теша Ӏемина, со царех хийра ца йолу. Хьо цхьаъ ю-кх эвхьаза ас дог дӀадиллинарг, Хьо цхьаъ ю-кх дуьнен чохь сох кхеташ йисинарг. Хьан йист ца хилар а сан дагца къамеле ялар, хьан хӀора шабар а сан дега гӀайгӀане далар, хьуна чохь карайо суна со цкъа мацах хилларг, дашочу гӀенашлахь сайн ирсах Ӏабаца кхиънарг. Хьо юха а дӀагӀур ю, аренца гӀаш хилла ягна, хьо юха а дӀагӀур ю, декъалва цхьаъ хьайха хьаьгнарг, ерзинчу аренгахь сайн дага лецамаш хьоьстуш, со юха а юьсур ю сайн дега тийналлехь кхерста. Эзарза хьан ялар ган доьгӀна хилахь а гуьйре, хьо лаьттахь сол дукха ехар ю хилла сел нуьре. Деза ду адамийн дахар, хиламо баьхна ду и, керла ницкъ карийна яхар, цунна ас тоьшалла ди. Чов хуьлу чевнаш дӀаерзу, дарбане уьш дагна ю, мацца а чаккхене доьрзуш, адамийн дахар а ду. Дахар сан гӀайгӀане дахар, цхьа жимма хьаста хьан со, хазде хьан дуьнен чохь яхар, со ца гуш тӀехдуьйлу хьо. Дахар сан гӀайгӀане дахар, цхьа жимма хьаста хьан со, хазде хьан дуьнен чохь яхар, со ца гуш тӀехдуьйлу хьо. Мехкарий, шуна тахана шайн белхан хан ца лоруш, хӀокху передаче даьхкина дакъалацарна ас даггара баркалла боху. Кхин цкъа декъала дойла шу, шуьца цхьаьний массо а вайнехан йоӀ, нана, йиша, нус. Дала могуш-маьрша, беркате дахар лойла шуна. Юха вай цхьаьна кхечу хенахь, хӀокху шина ПетӀамата цхьацца гулар ара а яьлла, цхьаьна кхетийла хуьлийла вай. Хьоме махкахой, цу тӀехь оха тхешан рогӀера передача ерзайо. Даим сирла хуьлда шун дахаран куьзга. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.